Mae tymor o sioeau wedi dechrau yn barod ac mae yna un bistach sydd yn disgleirio. Dyma fo, Jaeger Bomb, enillydd Sioe Beef Expo 2011. Ac mae o'n eiddo i Tecwyn Jones a'r teulu Tŷ Newydd Nebo Llanrwst. Mae enw Tŷ Newydd yn gyfarwydd iawn yn y byd amaethyddol. Maen nhw'n fridwyr o fri ac wedi ennill llu o wobrau mewn sioeau ac arwerthiannau ledled Prydain. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi Tecwyn. Dyma fo'r Jaeger Bomb arbennig iawn. Ia, diolch yn fawr. Ia, bystach 11 mis di hwn. Di brynu farchnad dyrthyn gyn Miriam Jones, Blas yn Llan. A i fab Garnedd di wneud o fyny dda iawn chwrteg a di cario fo ymlaen o hynny mewn ffordd. A di ennill sioe yn Siwsbri a wedyn y sioe fawr yn Newark wedyn. Da, ynddo? Do, di ennill anno 2 gwaith allan o 5 wan. Do wir? Do, no. A hwnna'n dipyn o glod i gael. Be di'r rhinweddau Jaeger Bomb? Bystach reit myslyd, ia. Ac reit sioe yn y ring mewn ffordd. Mae'n edrych o well yn y ring na di yn y stôl mewn ffordd. Ac pan mae'n mynd allan i'r ring, mae'n fel so look at me mewn ffordd, ynddi. Mae'n fahafu ei hun yn dda fan hyn, dydi? Da ni'n meddwl amdana chi fel dyn y gwarthag Dion, Tecwyn, di cael llwyddiant anhygoel dros y blynyddoedd. Do, a dad i fod ffyn danos ys blynyddoedd, a dwi'n wedi bod yn dechrau fo hein ac yn trio danos o gwarthag Dion hefyd mewn ffordd. Ond y commercial, swan, di hyn yn rhai newydd i chi? Na, dwi wrthi ys 20 mlynedd. Ydych wir? Dwi'n meddwl Winterfair i gychwyn. Patrwm o wahanol hefo'r rhai commercial? Yndi, di hynny, mae'n cymryd lot o sioeau, dyn mae'n cymryd i'r interbreed mewn ffordd. Maen nhw'n dod fwy wan, da chi gwybod, mae'n mynd ydy'r sioe fawr ddim, dyn mae'n cymryd i'r brif gylch mewn ffordd i'r interbreed mewn ffordd, ynddi. Rheini dim ond ar gyfer Ia, yr bridiau pyr mewn ffordd, ia. Dyn, nes a grŵp o 5 o'r commercials yn grŵp da iawn, so ddewis o fyna 100, dwi'n meddwl 120 di entrail yn y commercials, dwi'n meddwl. Oes a wir? Oes, dwi'n meddwl, oes. Mae gen i Jaeger Bomb, dipyn o gystadleuaeth lle? Oes, dipyn o waith o flaen. Ac yn gorffen yn y ffair eia? Ffair eia, ia. Gael mynd o fod un pellach, dwi'n byrnedu'r Smithfield enni, yn Peterborough mewn ffordd. Am y tro cynta? Tro cynta, ia. Wel, dyna ni fraint. Ia. O'r llongyfarchiadau chi. Diolch fawr. Chi'n edrych ymlaen? Yn dod edrych ymlaen. Mae Tŷ Newydd yn 650 o aceri, ac maen nhw'n cadw 1000 o ddefaid yma a 20 o wartheg. Mae hein yn edrych y dda. O, gweddol. Gweddol? Da iawn, swn i ddweud. Mae ddigon llwm di bod efo'r tywydd oer yma wan. Mae amser yn allan efo'r sbynner to gyna iawn. Mae pawb yn cwyno yn dydyn? Yndi, mae bod ti bod y lyb yma, mae oer gyda nos ac yn borea mewn ffordd, dim yn tyfu. Ydy o rhai mwy o bleser i chi pe mae rhywbeth da chi di ddagu'ch hun yn ennill mewn sioe? Yndi, ac yna i fystach llynedd, mae athon nhw antros o dda. Ac pan mae di fagu hun, mae clod i gyd i nid un mewn ffordd ydy. Di'n dipyn mwy o gamp? Yndi, mewn ffordd fwy o job bethau i chi gael chwan o gyfuchod nes gyna i eblaw. Look ydi o, os gwch chi lod allan o 10 gyfuchod ynddi mewn ffordd ynddi. A'r defaid, faint o defaid sydd yma? 800 o woca a 200 o sbinod mewn ffordd. 400 o woca Cymreig a 300 o woca croes mewn ffordd. A felly mae wedi bod yn Tŷ Newydd erioed achos fan hyn? Da chi wedi cael eich geni a magu? Ia, cael magu, ia. Ia, na defaid Cymreig ag un dad, da gynnau i gyd mewn ffordd. Dyn fi ysdi cychwyn yr ei croes i fewn. Di bod yr ei texels a dal i gadw rwy'n bin o'n ôl a hyd. A dyn mae'n rwy'n texel a beltex mewn ffordd. I drio cael mwy o siap a cael yr oen i'r farchnad lle. A'r lloiau, pryd fyddwch chi'n dechrau fy'r hein? O, mae hein yn dod drosyd rownd flwyddyn gyda ni, Brian. Do, dyna drwg braidd. A blawn rhaid ddod awst, diwedd awst y medi, mae criw i ddod eto mewn i Sir Fôn llun mewn ffordd. A sa'r un yn mynd i ddod yn ystod y sioe fawr? Gobeithio ddim. Wel, mae hon yn diw gyda iawn. Mae hon yn diw, blaw. Dwi'n meddwl ar i gynfed mae'n diw mewn ffordd. Neith i ddal gobeithio. Ychydig iawn o amser sydd i ymlacio yma, ond mae pawb yn barod i helpu pa mae'r rhaid. Mae Llion yn 11, Sian yn 19, Dylan yn 17 a Llyr yr iengaf yn 20. O Llyr, ti di hen arfer hefo'r gwarthag ma bellach? Do. Fyddi di mwynhau mynd â nhw rownd sioe i sioe? Ynddo, mam. Profiad da. Be di'r gyfrinach wrth i twsi nhw? Cadw nhw'n agos at nhw a just dal yn gry.
A pan mae gynna ti chydig bach amser i chdi dy hun, mae gynna ti rhyw hobi bach arall hefyd? Oes, wneud y ffyn a gwaith coed. Wyt ti'n mwynhau gwneud ffyn gymaint ac wyt ti'n mwynhau dangos gwartheg? O, mae'r un peth. A sut deimlad ydi o pan da chi'n ennill yn y cylch? O, mae'n brofiad da. Yndi? Yndi. Pawb yn clapio ac chi gyd yn hapus. Goronwy a Dilys oedd yn byw yn Hynnewydd cyn i Tecwyn a'r teulu dod yma, ac mae taid yn dal i ddod draw rhyw ben bob dydd. Mae'n anodd credu bod Goronwy, Tŷ Newydd Nebo bellach dros i 40 Mae yna lot o blesar mewn danos, dwi'n dweud bod yna lot o ddaioni ni'n de, ond unwaith da chi wedi cochwyn, da chi methu peidio, mae'n debyg. Da chi'n feistr ar ddefaid ac ar wartheg, felly beth sy'n gwneud anifail da? Wel, y corff i gochwyn, a'r coesau threswm de'r pen, a fe'i meddwl am roi gradur yn deithau blynyddoedd yn ôl, fan o'n i'n beirniadu, dwi'n cofio'n ble chwaith, Sais oedd o. Remember young man, meddwl o, y Saesneg wrthau. Good animal always start from the ground, meddwl o. A fe'i meddwl hynny byth, a i chi gael y coesa i gario'r corff ynddo. Mae hi'n bleser llwyr cael gweld stoc o'r safon yma a bod pawb yn dod at ei gilydd i gyfrannu at lwyddiant y fferm. Wel, dwi'n gwybod mae Tecwyn sydd ar y blaen efo'r gwarthag a Goronwy a'r plantos i gyd yn helpu. Ond chi, Janice, sy'n cadw trefn? O, dwi'n gwybod am cadw trefn. Dwi'n y cefndir yn gwneud y cotau gwyn a'r pacio a gwneud y pethau'n barod. A mynd hefo nhw o sioe i sioe? Ie, ie. Os mae yna dipyn o waith paratoi? Wel, oes, mae yna waith. A dipyn o waith, ydy gwir. Sioe fawr nesaf rwan, Tecwyn? Ia, sioe fawr sydd ddod wan, ac gobeithio fydden ni cael y cneuaf o beth gyn ni, a gorffen y cneifio. Ac edrych ymlaen am hwnna wan. A da chi'n byw mewn ffydd a gobaith ynglyn â Jägerbomb? Dwi'n gwybod hynny, blaw yn trio gorau. A dwi'n rwy'n neud y byd mwy ond trio gorau mewn ffordd. Ond os fydd yn dod i'r brig ynde, Ia. gai ddod ato chi ddathlu nos yn hwnna? Dwi'n ceitad. A gwni be fydden ni gyd yn yfed? Ni trio cael botol o'r lan bydd. Goledi, mae hwn yn gry! Stopio ni fydda.